Un, sir. Apay nga na panunutin tayo i-organize natin pa nag-duty for yes, ma'am, kaya dito pa basketball. Dito'y panagtiliti Borya sir kat na pagtutulaga mi idi nga agpatiliw kami. Tauray ka sa nutrigat ti kakrisis na itata sir. Kahit may matimang ti ragragsak dito'y barangay mi. Iso nga nang buo kami ti may sa nga group tapno makamit mi dayjay kayat mi nga ipa ay ayam ka dagiti ka barangayan mi sir. Ma'am, dito ka dito yung muna nga gundaway nga dito kastoy di barangay. Yes sir, so the first time nga at dati na angay kasi nga activities iti barangay mi pa nagtiliw iti publisher. Then maragsakan kami ta naragsak di iti ka barangayan mi nga nakipaset sir. Kumusta mi ti ana ma'am nagbaling nga reception dagiti ka barangay naragsak na nga kunayong ana ti pay sa bali na itulong na kanya dali nga activities na. Dito'y panagpatiliw mi ti Borya sir. Ti may sa nga imi deto'y kat makaitad iti may sa ano dayjay makatili je baboy at pang rugyanan na nga kasi paadwan na sir ta babae nga min je baboy kat no kayat na nga paadwan na no kayat na nga ilako magkakwarta kasi sir. So ano ba nagkartarakin talaga ti baboy? Ano sir? Ano ka? Susud may isang pagsabulan dito so deti ipa-premyo tayo ma'am bali sino nung patinagal mo? Bale, na kami nga grupo sir nagko-contribution kami tapos sa dadamot di kita'y nasolicitan mi nga nag-sponsor dito mga nangalam mi iti expenses mi nga naigata ka dito na baboy sir. Kaya't mi man ti agyaman ti iti naayat nga timulong idi irugi mi iti pa naggaramit PDJ nagkasaan ti baboy sir. Iti barangay officials nga idadaulwan ni ako Kapitana Jocelyn Garcia. Iti nagagayat nga kagawad ni kagawad Leonardo Caliba, kagawad Bernal Licuan, ni kagawad Mary Jane Juan, ken ni Police Hepe Tanod ni Sir Romeo Dancel sir ken amin nga digitay kadwami nga iti group nga dynamic group sir. Ket yaman kami kadakwada sir. Na-enjoy sir. Tarte mo ka ang kumatnamdaman nga sa ating mga makaala sir. Last two questions tayo ma'am. So digiti nagipagpaset ti basketball alisto damit laing ana loko ya dapat experience dan kang na digiti miyembro ti LGBTQ ken adan sapay ti babae ma'am nagipagpaset. Un sir, dagito'y babae sir ka talaga nga isudat nangi anyan na first one nga kayat damot ti agayayam ti basketball iso nga dagito'y organizers ket pinat ganda mo iso datat kayat damot ti agayaya. Bale kasla highlight na lang DJ basketball ilalaki ni sir iso nga ket agyam-yaman kami ta amin nga bumarangay ket nag-enjoy dag lalo na iti audience sir. Nang roda DJ kasta ti gay sir ken digitay nagpado da iti dress ti lalaki nga nagbasketball ket very happy amin ti tattao nga imay nagbuya sir. So ilang mo the question ko ma'am anang RT expectaran pa dito ka baranggayan tayo palig sumar sa no per fiesta tayo in the coming years. No adan to pa iti fiesta nga sumar sa no sir ket ipag-framing nga sampay taton no at nga ng fiesta ket manayo namin to dahil bawi nga ipatilim ni sir by God's help sir ken nang rona iti supportan to dahil iti kami to dumawatan iti tulong sir. Lastly sir, I would like to say thank you to our sponsors, Miss Marjorie Licuan, Dr. Lorna Goo, Mr. Blas Palalay, Mrs. Clary Andaludado, Mrs. Abby Daludado sir. Dapat may sa Miss Carissa Andres. I will not forget. Daytoy adamag, ket isagsagot kada kayo ni Mrs. Aida Ganutis Alexander ti Hawaii, ken Jasmine Salohalo iti Barangay 20, San Pablo, San Nicolas.